Bang, contoh atau jenis pakan alternatif apa aja selain usus, please jawab, salam sukses. Pakan alternatif itu jenisnya sangat banyak sekali. Kalau saya totalkan di sini ada 30 jenis pakan alternatif. Selebihnya kalau memang ada kekurangan silahkan kalian tambahkan juga. Pembahasan ini akan sedikit lebih panjang durasinya karena membahas tentang pakan alternatif yang jenisnya amat banyak. Yaitu kurang lebih 30 jenis. Silahkan tonton sampai tuntas agar kalian paham. Dan agar kalian mudah dalam memahaminya, jenis pakan alternatif ini sudah saya kategorikan menjadi lima kategori. Dari lima kategori jenis pakan alternatif ini, ada yang bisa dijadikan pakan pokok, ada juga yang nggak bisa. Oke, dari kelima jenis ini, yang pertama ada pakan alternatif jenis daging, ada pakan alternatif jenis sayuran, ada pakan alternatif jenis ampas atau buah, ada pakan alternatif jenis aneka frozen atau makanan instan, dan yang terakhir ada pakan alternatif jenis tanaman air. Yang pertama, pakan alternatif jenis daging, itu jenisnya juga cukup banyak. Yang pertama, maggot, yang kedua, daging kambing, ayam, dan sapi. Maksud saya, ini yang di reject, yang gak masuk ke pasaran, itu bisa kalian manfaatkan. Itu juga suka dipotong-potong kecil atau dicacah namanya CCM atau MDM, nah itu juga suka dimanfaatkan untuk pakan alternatif ikan lele. Selanjutnya ada ikan asin atau ikan rucah, ada juga rayap, tutut atau keong sawah, juga keong mas dan yang terakhir kijing. Jika memang ada yang terlewat silahkan kalian tambahkan. Jenis pakan alternatif daging ini bisa kalian gunakan untuk pakan pokok. Artinya, jika memang kalian mudah mendapatkan jenis pakan ini, ketersediaannya banyak, apalagi bisa kalian dapatkan secara gratis, silahkan kalian tidak usah membeli pakan pabrikan juga tidak apa-apa pakan ini bisa kalian jadikan pakan pokok yang penting ketersediaannya ada dan banyak untuk masalah proteinnya itu berapa silahkan kalian searching aja di google pasti ada datanya untuk proteinnya itu yang terkandung di pakan alternatif ini berapa selanjutnya ada pakan jenis sayuran di sini juga untuk jenis sayuran sangat banyak sekali ya sob daun singkong daun kangkung daun pepaya brokoli sawi bok choy, dan bayam itu semua bisa kita jadikan pakan alternatif namun jenis pakan alternatif sayuran ini tidak bisa dijadikan pakan pokok misalnya kalian budidaya ikan hanya mengandalkan sayuran ini saja. Kasihan ikan lelenya sob. Jadi pakan ini kalau bisa dijadikan pakan cemilan atau sampingan. Selebihnya kalian mau menggunakan pakan apa? Alternatif daging ataukah pelet? Yang penting atau yang jelas, pakan alternatif jenis sayuran ini tidak bisa dijadikan pakan pokok kasihan ikan elenya paling bisa dijadikan pakan sampingan saja. Nah, untuk protein dari pakan jenis sayuran ini kalian juga bisa mencarinya atau searching di Google saja. Pasti tahu dan ada datanya. Yang ketiga ada pakan alternatif ampas atau buah. Di sini jenisnya juga cukup banyak ya, ada ampas kelapa sawit, ada ampas kelapa ada dedak padi, ada ampas kedelai, atau sering disebut ampas tahu. Dan yang terakhir, ampas singkong. Nah, jenis ampas-ampasan ini juga sama, tidak bisa dijadikan pakan pokok. Artinya, kalau kalian punya bahan tersebut atau bahan pakan alternatif tersebut, silahkan berikan ke ikan lele, tapi hanya sekedar sampingan pakan pokoknya harus apa? Mau pelet kah? Atau pakan alternatif jenis daging? Atau kalian mau memadukan pakan ini dengan jenis pakan daging juga silahkan dicetak menjadi pelet. Selanjutnya ada pakan alternatif aneka frozen atau makanan instan. Di sini banyak sekali ya jenisnya. Ada sosis, ada nugget, ada baso, ada mie, ada roti. Ini yang saya maksud yang reject. Yang tidak masuk klausul pasar. Yang di reject dari pasar bisa kalian beli. Itu kan suka banyak juga di media sosial yang nawarin pakan jenis ini. Kalian bisa aplikasikan ini untuk pakan ikan lele. Sepertinya untuk pakan aneka frozen juga tidak bisa dijadikan pakan pokok karena tidak menunjak. Kalau misalnya kalian punya banyak bahannya sih silahkan. Tapi kalau sedikit kan tetap kalian juga pasti mengandalkan pakan lain. Alangkah baiknya pakan jenis makanan instan ini juga kalian bisa padukan dengan pakan yang lain. Mau pakan pabrikan, selingannya pakan aneka frozen ini ataukah dengan pakan alternatif yang lain. Yang terakhir, ada pakan alternatif jenis tanaman air. Ada ajola, dapu-apu, mata lele, kiambang, semanggi, dan ecek Pakan jenis tanaman air ini juga tidak bisa dijadikan pakan pokok. Hanya sekedar sampingan saja. Adapun kalian memiliki bahan pakan alternatif jenis tanaman air banyak berlimpah di daerah kalian, juga itu sangat rentan kalau kalian jadikan pakan pokok. Paling bisa dijadikan pakan sampingan saja. Untuk pakan pokoknya mungkin bisa pelet atau bisa pakan alternatif jenis daging. Bagaimana kalau misalnya di tempat kalian ini ada kelima macam kategori pakan ini misalnya, terus kalian padukan, dimatangkan dulu, terus digiling, terus kalian bentukan menjadi pelet, itu akan lebih bagus lagi. Itu namanya kreativitas pembudidaya ikan lele dalam meracik pakan. Kunci sukses budidaya ikan lele itu kan salah satunya di pakan. Apabila kalian pinter meramu pakan alternatif, meracik pakan alternatif hingga menjadi pakan pelet misalnya, terus kalian aplikasikan ke ikan lele, masalah bagus atau tidak bisa atau tidak itu nomor 32. Yang penting aplikasikan dulu. Setelah itu silahkan kalian panen dan sortir. Dengan penyortiran itu, berapa persen ikan lele yang naik ukuran, yang naik bobotnya akan ketahuan. Dari situlah kalian bisa menentukan bagus atau tidak. Jangan sampai kalian belum mengaplikasikan udah nanya bagus atau tidak, bisa atau tidak, yang jelas bisa. Ikan lele itu kategori ikan yang rakus, apapun dimakan. Jika kalian memiliki pakan alternatif yang sudah saya sebutkan tadi, masalah proteinnya berapa searching di Google, masalah bisa atau tidak jelas bisa. Silahkan gunakan seluruh kreativitas kalian untuk meracik seluruh pakan ini. Syukur-syukur ada semuanya di tempat kalian. Walaupun adanya sebagian, juga kalian bisa kreatif untuk meramunya, meraciknya. Syukur-syukur bisa dibuatkan menjadi pelet. Itu saja sahabatku semua. Kalau saya simpulkan di sini, ya kurang lebih ada 30 macam pakan alternatif sudah saya rangkum menjadi 5 kategori. Dan setelah saya kasih bocoran 30 jenis pakan alternatif ini, jangan tanya cara meraciknya bagaimana, jangan memiliki mental disuapi. Pembudidaya ikan lele harus memiliki mental analisis dan berani. Artinya, berani mencoba hal-hal baru dalam inovasi, apalagi ini inovasi dalam hal pakan. Jangan takut salah, jangan takut ikan lele kalian mati akibat analisis, jangan takut gagal. Ilmu pengetahuan akan kita dapatkan dari pengorbanan tanpa pengorbanan, kita tidak akan tahu apa-apa.